الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuran Córifor rucnittu, hedayatottú kessú loi, añárar zindigire saf goríballa, añárar torikaré cúndor goríballa, añárar ibadotore bála goríballa. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Añár hodún bonda ól, bonda ól inor cán hondilla, يتلون كتاب الله, Allah tabaraka wa taalar kitab al-karim, Allah tabaraka wa taalar kalam, Allah tabaraka wa taalar kitab, Kuran Córif fori za, telawot gorí za, buzíbolla cesta heros gore, amol gorí za. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, en Kuranor macór mazé onora hoçé, añára hoçé, Kuran hoddúr forir, maincór hotá hoddúr forir, duniyabi hotá hoddúr forir, Kuranore añára hoddúr ador gorir, Kuranore hoddúr wokto dir, dine raite añára Kuran telawot gorir né? إن الذين يتلون كتاب الله, Kuranore telawot gorí za, fori za, amol gorí za, وأقاموا الصلاة, nomazore hefazot gorí za, nomazore adai gorí za, nomazore nobiye zeéngorí niki fori za, héngorí fori za. صلوا كما رأيتموني أصلي. Aññí zeén niki forir, aññí zendilla gorí forir, añáre niki zendilla deikkó, zeéngorí aññí nomaz foridde, tuáñra yó héngorí fori zo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotore alok gorí no felaiyó, añára e jomaat bejomaat en no hoiyó. Bolke añára hondilla jomaat, ze jomaator cánor mazé Allaye hoódde, وما آتاكم الرسول فخذوه. Nobiye ziyán tuáñrare dahái diyé, ziyán nobiye gorí zaiyé, ziyán nobiye fosón gorí zaiyé, ze hammán nobiye gorí zaiyé, ze amolgán nobiye gorí zaiyé, tuáñra yó yían gorí zo. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Zentú mana goijjé, héntu ruki táko. Ó báiyain ól, añára hondilla jomaat? قل إن كنتم تحبون الله. Tuáñra zodi Allaré ador goró de óile, فاتبعوني, añár etteba goró. Ói añára Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman raikki, nobire ador gorí, nobire etteba gorí, nobir sunnotore alok gorí no felai, añára Kuranó mani zai, hádisó mani zai. Kuranor mazé Allaye añárare dahái dedde. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Endilla nobire mani za, ze nobi waáñi de feçai, ze nobiye keéngore? يأمرهم بالمعروف, bálair ikká amor gore, buraittú ruke. ويحل لهم الطيبات, ziyán bála, ziyán fosón, ziyán hálal, yían hálal gorí de. ويحرم عليهم الخبائث, burai ziyán niki asé, yían háram gorér. Rosul sallallahu alaihi wasallamore mani zai. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة. Nomazore adai gorí zai. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, e woktot e din inot zodi mosóitor mazé zaiyóre nomaz fori no faridde óile, nomazottú cútki tuáñra honókiye no de, nomazottú ijazot tuáñra honókiye no de, nomazor thaim lari no felaiyó, nomazor wokto lari no felaiyó, nomazor torika lari no felaiyó, nomazor ahkam lari no felaiyó, nomazor thaim zendilla niki añárar nobiye fori zail, zendilla niki sahaba keram ókkole fori zail, zendilla niki hadisor mazé sabit asé, zendilla gorí mumine aijjó fori za, fozoror nomaz, zuhuror nomaz, asoror nomaz, mogoribor nomaz, ecaror nomaz, zendilla añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fori zaiye, héçe bák gorí no felaiyó, alok gorí no felaiyó, mone zeén hoó héndilla gorí no felaiyó, mon zokká asé de yían muúntu noiddo gái, nobir hotá mana kiyólla foredde yían hoiyaré, tuáñr hotá gán manibálla buli muúntu nodiyó gái. Añára Rosul sallallahu alaihi wasallamore ador gorí de, étalla nobire mani zai. وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Aññí diyí de mal, aññí diyí de doulot, aññí diyí de rizik, añár rastar mazé hóros gorí za. Maincóre deháiyoré de kessú, cúbaiyó de kessú. يرجون تجارة لن تبور. Bicí bála acá gorí gorér ítara Allah tabaraka wa taala loiyaré. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Ze niki Allah loiyaré códori goríbo, يوفيهم أجورهم. Allah tabaraka wa taala ye tuáñr dam furafuri, tamam, kamil, mukammal, honó nuksani sára Allah tabaraka wa taala ye tuáñre dibo. Tuáñr amole zodi fura kamil ajor faibar héddur no de óile, Allah tabaraka wa taala Rahmanur Rahim, بعفوه وحلمه ورحمته, tuáñre Allah tabaraka wa taala ye furafuri kamil suwab di zaibo. ليوفيهم أجورهم. Baade hoódde aró, ويزيدهم من فضله. Allah tabaraka wa taala ye tuáñr dam tuáñre diyaré, tuáñr hók tuáñre diyaré, tuáñr suwab tuáñre diyaré, tuñí ham goijjó de yíanor dam tuáñre di baade aró bec dibo. Allah Rahman Rahim de étalla. Allah tabaraka wa taala bicí boro ehsani wala de étalla. Hétalla Allah tabaraka wa taala ye ayat ibá fura de ki hoiyaré, إنه غفور شكور. Bes bes no bái. غفور شكور. E zaga yíanot kiyólla ainné? Honó ebadotor mazé tuáñr de honó hosúri fa giyé de óile, honó nuksani fa giyé de óile, honó alcí fa giyé de óile, istigfar goríyo. Allah tabaraka wa taala tuáñre alcí goijjó de yían, tonkis goijjó de yían maf ó gorí dibo, suwab ó mukammal gorí dibo, yían tuáñr hamot. Cakúr hoódde kiyólla, tuáñre Allah tabaraka wa taala ebadot goijjó de yíanor mazé cúkuriya goríyaré, Allah tuáñre aró boçái dibo de étalla. إنه غفور شكور. Gafúr tuáñttú guná óiye de yíanot, Gafúr tuáñttú nakis óiye de yíanot, Gafúr tuáñttú alcí susti óiye de yíanot, Cakúr tuñí ebadot goijjó de yíanor mazé Allah kúci. Allah kúci óiyaré tuáñr cúkuriya gorédde, ya subhanallah. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. Aññí ze Kuran tuáñr uore nazil goijjí hók. Ya Rasulallah, hók. Ó musolman ól, hók. Tuáñrar dilor mazé asú asú no ainno. Hodún maincé tuáñrar dilor mazé cók ani no dók. La wallah. وأنزلنا إليك الذكر. Ya Rasulallah, aññí Kuran tuáñr uore nazil goijjí de, لتبين للناس ما نزل إليهم. Maincóre tuñí boyan gorí dibálla, buzái dibálla, tarár uore nazil óiye de cíz tuñí taráre buzái dibálla. Hétolla zodi honókiye añára e jamat, Tuáñra ó jamaat en hoilé, hotá loiyaré tuñí dúka no háiyo. Añára beggún musolman ól. Musolmane Allaré yó mane, Allar Kuranoré yó mane, Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré yó mane, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hadisoré yó mane. وما اختلفتم فيه من شيء, honó hamot ektelaf óile, añára Allar ikká, Allar Kuranor ikká, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ikká hawala gorí zidi. Añára nize bazer, zidi baze soli zaigói de manúic no. Ó báiyain ól, Kuranor edde hadisor añára dhiyai no zaiyum. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Allah edde Allar Rosulor age zaito saide maincór bútore no, biiznillah. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaye aró muntu keén hoódde só. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Ó bái, ó adoijja bái, ó holizar tukura, ó adoijja bái, ó musolman bái, ó koumi bái, bicí kúcir ayat, wallah. Ayat ibát sairgán cis Allah tabaraka wa taalaye zikir goijjé dé. Ó báiyain ól, ekkánot tuáñra ekkánot kúci, ekkánot tuáñra ekkánor mazé cánti, ekkánot tuáñra ekkán cúndor. Ya Allah, foila hoódde, ثم أورثنا. Allah tabaraka wa taalaye hoódde, añí miras di dé, ó musolman bái, ze báiye niki Kuranoré telawot gorí zor, ador gorí zor, ki miras faiyó dé tuñí? Ya Allah, ثم أورثنا. Allaye diyé dé miras. ثم أورثنا الكتاب. Ki miras? Kuran Córif. Tuáñre ummoti Muhammad banaiyé, ummatul Kuran banaiyé. Ya Allah. Ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummatul Kuran. Kuranor zodi añára no forí dé óile, Kuranor zodi ador no gorí dé óile, Kuranor amol no gorí dé óile, bolke Kuran loi añára aró maincór loi hoziya gorí dé óile, añára e jamaat, utara o jamaat en hoi dé óile. Subhanallah, geir hakiki hodún hotá ól, lofzo ól, bar mika estemal gorí dé óile. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalare dhoraiyó. ثم أورثنا, di dé miras. Kuran Córif ibá miras. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا. Ya Allah, اصطفينا mani basi loiyé dé. Ó Allah, ze niki Kuran foribá, ze báiye niki Kuranoré telawot goríba, ze báiye niki Kuranoré ador goríba, tuáñre Allaye basi loiyé dé, tuáñre Allaye basi loiyé dé, tuáñre Allaye basi loiyé dé. Ya Allah, subhanallah. Hattú من عبادنا, tuáñre foila cúrut Allar bála banda ólor bútore gíra híbat gólai. Baade bála banda ólor bútottu baccá banda. Baade miras diyé, baade Kuran diyé dé miras, sairgán sifot. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Kuran e macór mazé añára, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. E Ramzanor macót Kuran nazil, e Ramzanor macót, ó báiyain ól, Kuran telawot goró na. Ó báiyain ól, hodún hoziya ól, subhanallah, hánnasun hodún guruf, hontú kuler, hone golar. Ó báiyain ól, hodún báiyain dik thaim nái fán, au ítarattú ek dinor mazé 24 gónta no 30 gónta fán, edún gurufot gorí gorí keéngorí hoziya gorí thaim ín fas gorí farer. Fil mukabil hodún báiyain de nobir sunnotolla bóliyaré, subhanallah, nobir sunnotore hemayot goré de manúic ólor bútore bonibólla hodún juddo jihad gorér. Cúkran lakum, ó báiyain ól, tuáñrar beca beci cúkuriya. Tuáñralla hom asé hom cúkuriya, dua, ze báiyain de niki nizor wokto hóros goríyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotor difa gorór. Cúkran jazilan lakum, ei wallah. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala tuáñre banda ólor bútore basi loiyé. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. Ya subhanallah, héyal gorón no bái. Añí Kuran Córif ibá añár banda ól basi loiyí de banda ólore miras diyí. Ummoti Muhammad ól. Ho kisim? Foóila kisim hoódde nizor nofsóre zulúm goré de héndilla kisim. Ya Allah. Allaye foóila cúrut muttaki banda, imandar banda, bec ebadot goré de íbar hotá no hoói, nofsóre zulúm goré de íbar hotá kiyólla hoór hoi faróne? Insánor bec bák endilla de hétolla. Insáne golot goré de hétolla, insánottu hosúri faa za de hétolla, yáni uggúa maincóttu golot faile, íbare hínca no goríc, hekarot no goríc. Tuñí íbattún aró bála buli héndilla yó no buzíc, bolke awwalan Allar cúkuriya goríc, Allaye saidé buli tuáñre yó héndilla banai faittó. Sániyan manúic íballa dua goríc, Allaye hedayot goríballa. Sálisan manúic íbare hedayotor mazé aái fariballa dawot dic. Ya subhanallah. Allah tabaraka wa taala hoódde, "فمنهم ظالم لنفسه." Ar ze manúic óttu niki guná golot faa zar, nizor nofsóre nize hekarot no goijjó, Allah tabaraka wa taala Rahmanur Rahim. Toubar dorza kúla, Allah bicí boro rahmot wala. Allaye tuáñre hekarot no goríbo, hínca no goríbo. Tuáñre Allaye baire ar dorza to en no hoibo. Bolke insáne touba goríle Allah beca beci kúci ó, beci kúci ó. Añáráre Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé boyan gorí fúnaiyé. Añára nobiré yó mani, nobir hádisore yó mani, e hádis ó añára mani. Hétolla ó bái, cúrut hoódde, "فمنهم ظالم لنفسه." Nizor nofsóre zulúm goijjé. Hodún? Ek bák. "ومنهم مقتصد", arek bák dormiyani. "ومنهم سابق بالخيرات", arek bák bec bec zidbat, Allar ikká age zaibálla, ebadotor mazé bec. Ya subhanallah, formandarir mazé bec, Allare manar mazé bec. Lekin eçe ekkán ki hoór? "ومنهم سابق." Hondilla? "بإذن الله." Allah tabaraka wa taalar rahmot loi, modot loiyaré Allar ikká bec zadde. "ومنهم سابق." Ítara Allar ikká zadde ki loi? Allar ador loiyaré, Allar ehsani loiyaré. Allah tabaraka wa taalaye tuáñre toufik diyé, modot goijjé, tuñí beci ebadot gorí faijjó. "ذلك هو الفضل الكبير." Zare niki Allah tabaraka wa taalaye ador gorí zaiyíl, zare niki ebadot goríbolla toufik diyé, beca beci ehsani gorí giyé Allaye manúic íbare. "جنات عدن يدخلونها." Héndilla banda ólore Allah tabaraka wa taalaye jonnotor mazé dakhil goraibo. Ya Allah, istigfar goré de banda, touba goré de banda, bálai ham goré de banda, Allare razi raké de banda, kessú guná óileyo touba gorí fela de héndilla banda ól, mumin banda, Allar uore iman ainné de héndilla banda, Rosul sallallahu alaihi wasallamore mane de héndilla banda. "جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير." Hoto dhoilla, bodhoilla niyamot ólor mazé Allah tabaraka wa taalaye rakíbo, jonnotor niyamot ól, ya Allah. Haru finaibo, cúna finaibo, recóm finaibo. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. Ó Allah, tuáñr beca beci cúkuriya. Ó Allah, duk, sinta, fercani, boro, iín beggúlun, ya Allah, tuñí añárattú bair gorí felaiyó, añárar dilottú bair gorí felaiyó. إن ربنا لغفور شكور. Saiyó, غفور شكور, ar motlob hoódde, honó ki nizor amol loi jonnotot goli no faribó. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalaye rahmot goríle, Allaye guná maf goríle, tóile manúic ól jonnot goli faribó de. الذي أحلنا دار المقامة من فضله. Ken jonnot? لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. La kolbor mazé duk, wala jisimor mazé duk. Cánti, cánti, arame, aram. Ó Allah, tuñí añáráre jonnotottú mehrum no goijjó, ya Allah. Ó Allah, añáráre yó, añárar maa baforé yó, añárar fuainderé yó, añárar bái boinainderé yó. Ó Allah, tuáñr jonnotottú añáráre mehrum no goijjó, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. E Romzan macor mazé, ya Allah, tuáñttú jonnot sai. Jonnot tolob gorí, ya Allah, ó Allah, añáráre, añárár bái boinaindóre, añárár maa baforé, añárár fuainzíaindóre, añárár zamai bouaindóre, añárár egna gucthíre, ya Allah, añárár koumoré, añárár egna gucthí, añárár koum, hár musolmanoré, ó Allah, tuñí rahámot goró, guná maf goró, jonnotor mazé zai faribólla tuñí toufik do, ya Hayyu ya Qayyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.